Azul, azul, ansuf yes-wen ɣer srid-agi seg Tizi Wezzu. Aql-aɣ au niveau pratiquement les jeunes. Malheureusement, nemlal-d lewsex di tṣebḥit-agi-nni. Tettwalim d abrid yettawin ɣer la nouvelle ville. D abrid yettawin ɣer la nouvelle ville. D abrid ara ɣ-yawin ɣer alamma d la nouvelle ville. Ad nruḥ ad nelḥu ciṭuḥ. Ad nruḥ arma d annar umenzu n novembre. Akka tettwalim, srid-agi-nni, ad wen-iniɣ kan taṣebḥit n rrbeḥ. Akken ma tellam, anda ma tellam. Aql-aɣ di temdint n Tizi Wezzu. Dakini le quartier Les Genêts. Dakini. Ad zegreɣ ɣer tama-in bac ad t-id-ṭṭfeɣ, ad t-id-ṭṭfeɣ tteswira, ad tt-id-twalim. Ad d-iniɣ kan ass-akini d acu isallen yellan, ayen yessefraḥen ladɣa ɣef terbaɛt n la JSK. Amek i s-qqaren, ad testenyi ass-akini un contrat de sponsoring la JSK akked le groupe Cosider. Groupe Cosider, d ayen ara s-id-yawin ttawilat imahat lɛali. Wakini d quartier Les Genêts, akka tettwalim, dakini. C'est le quartier Les Genêts. Voilà, ad nkemmel ar zdat. Ddut-d yid-neɣ. Tura bdan ttekkaren-d yimdanen. Nniɣ-awen ad testenyi la JSK ass-akini di lwilaya yiwen n le contrat de sponsoring akked tkebbanit n Baylek Cosider. Donc, anda d ayen ara s-id-yawin ttawilat lɛali imahat, bac ad tqabel ladɣa la compagnie africaine, la Ligue des Champions. Donc, wama akka zewwqen akkit leḥyuḍ dakini i Tizi Wezzu. Les artistes, les artistes, twalam. Voilà. Zewwqen akkit leḥyuḍ akini. Fakka ama dihin. Voilà, les artistes xeddmen daki gratuitement, daki temdint n Tizi Wezzu. Leḥmer lebɣi. Ad ten-xellṣen, ad qeɛden un peu le système. Voilà. Mazal ula d dakini, tettwalim. Voilà, deg unnar, pratiquement la direction la jeunesse dakini. Ma tzemrem ad d-teɣrem kra. Ma tzemrem ad d-teɣrem kra. Cbaḥ ɛla kulli ḥal. Voilà. Dakini le rond-point, akkit anda ttemlilent akkit toutes les directions. Ur d asawen, la ville. Bonjour a Hamid, bonjour, amek i tettiliḍ, ça va? Voilà, akka tettwalim, donc, ad nruḥ ad nkemmel, ad nɛeddi, ad nelḥu ciṭuḥ, ad nelḥu yid-wen ciṭuḥ. Voilà. Mais couleur, c'est coloré. Coloré les murs n Tizi Wezzu. Voilà. Acu d lmeɛna-s wakini? Ur ẓriɣ ara d acu d lmeɛna-s. Mais c'est joli ɛla kulli ḥal. Périphérique, qrib ad yebdu ad yettawi lɣaci. Akka tettwalim, dakini. Voilà, Hamid, il est considéré dirigé par une équipe de, camarade, acu d-tenniḍ? Yenna-ak, dirigé par une équipe de haute compétence, effectivement. Yenna-d, tu es matinal. Oui, je suis toujours matinal. Je suis toujours matinal. C'est bien d'être matinal, hein. Voilà. Akka tettwalim, bɣiɣ ad wen-id-fkeɣ quelques images kan dagi n at temdint n Tizi Uzzu. Wagi d annar umenzu n novembre. Akka tettwalim dagini, mais ulac l'éclairage. Donc ça ne sert à rien. Ad nuɣal kan syakini. Ad nuɣal ad ntraversi les genêts, ad nwet ad nɛeddi. Pour éviter de ne pas froisser. Dagini, il y a un grand marché les jeunes, un grand marché de vêtements, kul ḥaǧa. Ddut-d yid-i. Attention le bus. Attention au bus. Voilà. Bon, un équipement, malheureusement, c'est un problème de batterie. Kullec ur iṣeḥḥa ara. Voilà. Bonjour Myriam. Voilà. C'est le quartier Les Genêts dagini, hein. Dagini, c'est le marché. Le marché Les Jeunes. Xedment dagini. Voilà. Venez avec nous, une petite balade. Yyawet yid-neɣ. Xedmet une petite balade kan akka du matin. Mazal yella, ur d-tuli ara tafat. Akka tettwalim, d akessar. Voilà. Ad nɛeddi ad ntraversi le quartier Les Genêts. Ad nuɣal mbeɛd ad wen-id-nexdem la revue de presse n wass-akini. Ad nawi. Voilà. Ad nekcem Les Genêts. C'est une résidence. Voilà. Akka tura nekcem-d le quartier Les Genêts. Voilà. Ad nruḥet, ad nɛeddit ar tama-yin, dagini on dérange pas les gens. Imi ara nfilmi, on dérange personne. Nniɣ-awen akken d-yeffeɣ, yeɛni, nniɣ-awen-id ɣef la JSK. Donc, il y a deux choses, ayen yessefraḥen d wayen yesseqraḥen. Ayen yessefraḥen d la signature de la convention ara d-yilin gar la JSK akked Cosider, d ayen ara s-id-yawin ttawilat lɛali. Ayen yesseqraḥen surtout Velud, imi xedmen-d un communiqué, xedmen-d un communiqué yiwet l'association les journalistes sportifs, anda d-wten deg-s s leqseḥ ɣef lqella n leqder-nni yexdem i yineɣmasen, imi tfuk neɣ i taggara temlilit-nni gar Vita Club akked la JSK. Wten-d leqseḥ deg-s, umbeɛd ad wen-id-ɣreɣ le communiqué-nni. Yewwi-t-id ladɣa Lwaṭen, mebla ccek ad t-id-awin ineɣmasen nniḍen, imeɣnasen, din ineɣmasen, iɣmisen nniḍen i d-yeffɣen. Donc voilà, wten-d deg-s s waṭas. Mazal taluft-nni ur tettfak ara ɣef Velud, axaṭer ma yeprésenté-d bla ccek les excuses, axaṭer ayen yexdem ur t-wulfen ara les journalistes. Il faut respecter, lorsqu'on pose une question, soit on répond, soit on l'ignore. Mais vous n'avez pas à qualifier la question de n'importe quoi, neɣ à 100 balles ولا à 50 balles. Non, non. C'est pas normal. Donc, yecceḍ Velud, yecceḍ Velud i temsalt-akini. U d ayen ad d-yawin awal fell-as. J'espère que ça va pas toucher la JSK. Aṭas n wid i d-iṭalaben, qqaren-ak ilaq la JSK. D'ailleurs, l'association-nni, il a appelé les dirigeants de la JSK à se désolidariser de leurs employés. Voilà. et l'amener peut-être à présenter des excuses. Voilà, akka tettwalim dagi sbiṭar Muḥemmed Nadir, tamdint n Tizi Wezzu. Voilà. Wagi umi qqaren le quartier Léjeunet. Le quartier Léjeunet. Voilà. Ad ken-rreɣ arma d dihinna. Wa neḥbes srid akini. Deg umkan-inna. Imi ara neffeɣ ɣer dihin, ad neḥbes srid akini. Bɣiɣ ad d-twalim tamdint n Tizi Wezzu di tṣebḥit. Mazal ur d-kkiren ara lɣaci, pourtant attan acḥal ssaɛa, 7, 7:15 neɣ acḥal. Mazal ur d-kkiren ara yimdanen. Ur tettut ara, rezzut ar site www.toutizi.com. Akk diɣenni ad tiliwet-d yid-neɣ, tiliwet-d yid-neɣ, tiliwet-d yid-neɣ imi ara nexdem l'émission deg yiḍ ɣef 9 n yiḍ. Nxeddem l'émission Micro ouvert ɣef 9 d asawen, win ur ẓran ara di YouTube, i Kabylie News Télévision. Tiliwet-d yid-neɣ. Ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ, imi ara d-nexdem l'émission. Donc, ɣef 9 d asawen, alamma neɛya. Voilà. Akka i s-neqqar, aql-aɣ nuɣal-d ɣer temdint n Tizi Wezzu. Azul fell-awen anda ma tellam. Nexdem-d une petite balade yid-wen. C'était un plaisir de vous rencontrer. Voilà, et de commenter un petit peu kan l'actualité. Mazal ad d-nuɣal ɣer zdat. Voilà. Seg nekk i t-id-qqareɣ. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Voilà. Comme un petit tour, un petit tour de la ville. Voilà, tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ. Voilà. Tagi la rue Lamali. La rue Lamali. La rue Nat. Ad twalim dihinna, wwḍen-d wid, wwḍen-d wid imuḍan. Xeddmen la chaîne dihinna. Xeddmen la chaîne imuḍan dihinna, tura fetḥen bac kecmen ar daxel, kul yiwen d acu yesɛedday comme donc des examens spécialisés dihinna i ten-xeddmen, tura tefteḥ. Voilà. Donc akka, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen. Nelḥa-d yid-wen akka ciṭuḥ. Voilà. Ẓriɣ ansi d-yetteffeɣ axxam. Ah, oui. Voilà. Aql-aɣ di temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Daki, ad nfakket kan srid akini, si akini tettwalim des images n temdint n Tizi Uzzu, telḥam-d yid-neɣ, ad wen-iniɣ ihi, ttiɛad ɣer les événements i d-iḍerrun, anda wen-id-nawi direct, avec plaisir. Tanemmirt-nwen, ar tufat.